Buya itukoria rero nigo mwakilisho basubati ase county ya Kisii Doris Aburi anyara kobaka gwikirana ase chinse muchagesero ase wodi ya Riana ebunge ya Bonchari abu ase bono araria bene yanga yayo gochokoria kergo kyobo jumbe bwe bunge yo ka okona ase getie kyagesero nigo bono donya abudri abanchari banyara koba bakomusira ase gange yaye buna gotumanya omurikito Debora Mwenesi. Itukoria rero nigo mo women rep we county ya Kisii Donya Doris Toto aikirana ase chinsemo chia gisero imeye wodi ya Riana Bonchari abwasara lia bene ganga yaye yokorigekero kyobo jumbe bwo Bonchari gambere gaiga abantu baminto umuse nete obotaka bwere Bonchari mama nyeti Bonchari kwa lazima mpaka basome byeta Bonchari na Bonchari ekerego che map Bonchari mpaka nyore chipara Bonchari mpaka towe national school ekimoja monyore ngake bicha moja motebeli tukoliri Donya begete kerebi nalia totebeti motore tarale national school okwana segeti gyagesero nigo mongina Donya basabira abanchari banyare komosira ase ogoncholeli oborai na komochora buno omujumbe omusubati elio abalentera amagenderero Bonchari ane twanje tyo mutwo yone kyagaro mutwo no gobekena lwata tomindo anje koboko kwane ane twanje tyo koboko anje no elo kogoro ane twanje tikende pi anje no ene liogi ane kwangire pi Donya anje speed yane okogia magendera togende mutwe oigo niga bagosirie balia bagukwana chinkwana chiogoteba buna eretali moiborwa bwe bunge yo ya Bonchari Donya tokoba mujumbe ngo kobaye toiboiri Bonchari igorentire yanda bagoria bakungu morenga abakungu kwere tatore mwana baka baito bagotore twatiga baibori baito twacha twano ku aiga mwa Donya kolibote ligetaseni yensoko elietaliane Debora Mwenesi.